No kumva niyase wewe Yesu gumunkunda igihe mba numva atankomezi mfise, Yesu ni wewe nkomezi zanje. Byo nibwira kunyiyumvira ko ntaho bihuriye n'ibyo wewe unyiyumvira ko uburyo mbona ubuzima bwanje, wewe Yesu si kububona, umenyera kure ibiba mu mutima wanje. Uzi ivyo nza kuvuga ntaranavyiyumvira. Nyibutsa ko ataco mfise utampaye, ntaco ndi utangize, ntaho mbaye ndi jenyene. Yesu, wewe we muri hafi yanje, niwe wundemamwo ivyizigiro igihe vyamperanye, ni wewe ubikomeza ukama kugukunda. Ewe Yesu, shira ihumure mu mutima wanje, mbashe kugira inyonga zawe nshikamye. Shira ishimwe mu mutima wanje, komeza unyihishurire mbashe kukumenya, maze ngende mvuga ishimwe ryawe hose, mvuge n'ibitangazo ukora ndetse n'ivyo wankoreye. Unkoreshe ico wampamagariye, maze isi yose ikumenye biciye muri jewe. Aba, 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 umutima wanje niryo shikanwa nshikanye. Aba, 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 nta wundi nkeneye mu buzima bwanjye atari wowe. Ndagukeneye, ni wowe nizigiye, ni wewe gusa mpanze amaso, niyo no kumva niyase. Oh Yesu, munkunda igihe mba numva atankomezi mfise, Yesu ni wewe nkomezi zanje.